Odokké supak ngo Brahmaputra abu ruhé duna. Odokké Brahmaputra ami jekap sristi karone mane Brahmar putro. Kumríksudung appíng réngamém, odokké ako réngam nolu kéraro garungku, odokké ma réngam nolu community post bil léngkang mane Brahmaputra abu dém léngkanyé émna. Odokké silo ngo Mitur bulu édílo gímíndak, odokké Mitur nolu okko kéna? Sé Majorbari. O, amin okko dak? Ngokko Budeswar Dole. Budeswar Dole. Odokké sir tek tama kami di boleh. Nokkom ba? Kartik Moran. Kartik Moran, nokkom ka? Ngokko Biren Tayeng. Biren Tayeng. O, silo Brahmaputra nolukom gupai dé. Odokké Brahmaputra okolo na? Nolu kabino, duguno to bona ba. O, Brahmaputra nolu kolo ho basku motarakui? Motarakku. O, odokké barika émlo oloka sigiri ho bidarakku ni? No amin okkom dai niki? Ngokké Pollo Moran ta. Pollo Moran ta. To kapung kai odokké. Ngo kintu bulum silo kangkinsuko émpé idakbona. Odokké silo bulum ngo gíbolai Brahmaputra léngkanko gírangna. Odokké Brahmaputra hobo gípítakbona. Brahmaputra anélé. Side accha kam odokké side lé acchirung baru. Odokké hémlo réngam nolu léngkanyé kato odokké hoko kangkíto. To kal kapungé lama ngel ngel lama. Dibrugarh dé poridakkui. Odokké Bogibeel dolong dé bus poridakkubona. Odokké Brahmaputra kahini ko réngam nolu ajjoko silo ngo lubiye baru video sok joriyote na. Odokké réngam nolu video skip kalo toka. Odokké jajona aku gímínda. Jiko jiko sok suli patar ekdom kangkana unnam duna video ko ba kintu shooting kandakbona film ko na. Odokké réngam nolu ngo agom ketang ko luiduna. Sé jiti niki bélé ngolukké abung kíríng ai, abung kíríng rok suli dé lang sé suli milima kintu ré. Sé suli sé mane duliyém bidanda mane, cement bidanda sé suli sé na. Ekdom dulai danda acchi danda mane, acchi acchi danda mane bolo duliyém bidanda ko na, cement émna dorip lagi aru kangkíto, sé suli kíríng sé na. Ka kudak bono, kunna mane dhoni kama eneka kunna no. Kuno kabo na kintu ngo asa suba réngam video lala group na. Odokké silok bitung mane Brahmaputra ané dubona. Odokké ané dumar odokké réngam ka Kollabati dekko. Kollabati dekko satam sulu na Kollabati mane sémbi suli lo prai bhag Kollabati sarang na. Odokké sé ngoluk suli bélé lang sé oka Brahmaputra ané sok suli kíríng dé na ajjoke milung jumana. Odokké Brahmaputra ané ho thek tani ongom mane madak odokké. Sok mane kisuman ongom marakku odokké korakku. Ongom tako Brahmaputra so aitu para tu tare tele tu side tele na. Dek tani mane ongom mane duna. Odokké ollung inélé. Ore ore ollung du odokké bulu party sila guni bona. Ka tebe ollung tu. Side tele du. Odokké énca ollung ngo to odokké ollung ajon ollung kíríng dukin dang dise bettene kíríng dukin mai ollung kíríng na. Odokké énca ollung bulu kekono gíko émdak supak gíko bona olop. Patutil heavy heavy ollung. Odokké kisuman sob bulu supak gíye. Odokké mane ongomar ke Bongali ke so ongomarang na ongomar ke kul bu so ongomar ko korakku na. Odokké Brahmaputra ané so koko. Sebo na, odokké aru arang majen majen nolum dugo dugo léngkan bipé na. Odokké supak acche boje kamana mane, acche ulu ko jete barika mane billu dak doba kintu pura kaporang nasi binnam sé na. Odokké sob kisuman enne majot dé sulli dung, odokké enne majot ako bukké dung, odokké majot ako sulli dung, mane dubum dubum sul durakku na. Odokké tul ollu dung, ollu to sabong apa. Motu dukin mare kintu ere ngolu ukum kírí bolok ollung kíríng dukin na kintu ollung dukin mai. Odokké Brahmaputra so bibhinno dhoronor ongom parang na. Jeneba kaho parang, ihume asem. Odokké dekko ongome parang hona. Bibhinno dhoronor projati lok ongom parang na. Odokké bak. Sob ollung dukom to. Odokké supak ngolu he Brahmaputra majot supak dugo ollung ha uldu sang kangkíto ngolu. Asi ori dang ni ngolu. Odokké doru mai kadare réngama. Mane ngolu je odokké gíng kamana ngai olok olok botte po jadi ngolu mane asi barika iku mane barika olok gorabak dak koi. Supak odokké hoggu majot majot kang gorabak la bisu kai. Sulli kíríng mane, jetu badan nang sulli kíríng na, apira apira ora pina, olop jetia fasi bila gíbo mane, olop gora kere bagum na jabo na. Kintu sém dué mílo dungam lamang de kintu longo puro motaran nang mane. Longo sém olungo ke duko duko rako hi mane dungam lamang mane, kaso asur su poi bang ulu. Aro bui majot kiri baru dukor ko regam lengkan baru. Silo sém mane kaling ko dungan na mane orang to ke silo Brahmaputra ho be go na. Orang ke ngolu kitab de ajar to ko poril gira mane Luitor বানপানী খেতি পথাৰত হয় émna na. Sé abu sé sisti lungkuram dé hémpé bona, Borma ké aodém petom dang na létík lok sutkanik kolo muniyé petom dak bu. Muniyé pekolok pak bu mane hémpé abu sisti lungkang. Rokkas bak ekon jabo duko to bona, ekon jabo dukong gela, apa intu sai konte bigol to maru. Atur ko rong sulliyo mane, okol bulu katil ge jol sulliyo mane. Ba, satti ko mane barikang atte mane, atti amom dokoli ko bulo. Satti amom sém dokol ma singli ko dori kayam lo min mane ngoluk poribek sajjo ko mane bosaya pamnam garang na. Satti sulliyo pai ko mane Brahmaputra asi. Te sém dokol pak dan mane. Aru pak Brahmaputra sé, kapila Brahmaputra sé mintun mane. Aru ka supak ngo Brahmaputra abu sé duna. Aru ka Brahmaputra. Brahmaputra amin cekap sisti kane mane Bormar putro. Mane Borma ké awan na Brahmaputra sé na. Sé mane kahini sém bikangai de. Ek somoy kolo, Borma muni ektang ko mane gíl gírunga na, lamtero gíl gírungai. Or gíl gírak do mane Borma ké awi. Borma ké aodém kaik tona. Or Borma ké aodém kaik dak do Bormam tatkam dang na. Or Borma ké aodém tatkam dang na muni dé na. Mane nokké aburo ukum dokolo namna na. Nok bak ukum dokolo namna tatdak do na. Or Borma ké aodém mane létík dong sutkan bikam dang na létík dong na. Bulu ngolu ukum dong na na létík lo sutkan bikam dang. Or sutkan dak dong muni pekam dak je no asipé lungkang kam dang na. No asipé bitgola dhup lagi rak na petom dang na. Mane okarem petom dak bona muni dém petom dak bona Borma aodém na. Émpil mane no asipé bitgol lungkang kam dang émpil silo lo asi bitgol lungkang kam dang. Émpil mane luto sém Borma putro mane Borma ké aodém mane Borma putro, Brahmaputra nam mane Borma ké awo na mane putro mane awo. Borma mane hoise Borma abu, aro putro mane hoise awo. Émpil mane sém lurang na mane Borma ka putro, émpila Brahmaputra. Jeneba no aburo amin hi luin mílo Luitor putro. Émpil mane no aburo amin luin mílo Luitor putro, Bapuram mílo Bapuram putro. Hei Borma awo émpila Borma ka putro mane Brahmaputra nam ise mintona. Aro ké sasi sé okolok ké bidya nam pamur rekam nam doying do lubi na Sainangol ké bidya. Sainangol mane pem nam abung kuru na. Pem nam batteru na Sainang abung kuru. Olok ké pa asi sé bilin dak kuna. Olok asi billa billa gírak koro tele jetia am pa asi dé tintang ko billa gírak kuna duita amin kindang na. Ektang ko Huanghu aru ektang ko Yangtze émna na. Aro ké Siang, tinta arong na. Tinta anaro billang kula Brahmaputra ké tele mingma émna to bidya ku. Ako billang kula Brahmaputra song huluk ho jetia Dhemaji so ngai ko nai. Dhemaji so bidya koro Brahmaputra na bakuna. Aro ké sasi sé okol bipira kuna sok asi dé. Sasi sé bidya ku je bole okha bol Bangladesh. Bangladesh bolo mane Bongo Sagor émnam dona, Bongo Sagor émnam ko durak, sé Brahmaputra asi sé mane bolo billa durak kuro mane bolo bum durak ko na. Aro ké si samui ragam duna ajo ko ngo lengkan bipam na silok video sém bonai dung, aro ké silok video ké pat appu like, comment, share and subscribe bilang ragama. Aro ké baru utu side telam tonggo bongka aro ké ragam dung songo bikoi sém adik kindak jene bolo video bona. Aro ké silok sorkar mane eku bebostha koribo pora nai sok okai na mane ilaman na bebostha iyen kapono. Jodi sé sulliyo ngabong agot ké din do na, agot ké din do kintu usinglingo abo na, ek somoy do usinglingo abo. Aro ké kenekoi dongko hol mane barikang ego jane aru poribek kenekoi sristi kore. Émpi silolo pé ragam dum luru na. Jodi ngolu usingling so lebom na gíma mílo ek somoy ko sempin sulli je gong kai jure ngolu na. Ek somoy ko kalang lari sing iko gen doko gen kakumo émpi mane lingsing émnam lenam dém pura jori jori émnam dum ngolu ragama. Ka Brahmaputra asi so usu gela kom nai ngolu kintu bikoi re mor ko kinma na kintu mane ya tato bulu diko mane kintu ragam bo, kintu prai bhag comment birang nang agom dike bonai sul ragam na na. Kalponik ko ragam na tani ang agom ragam na kintu kalponik ko ragam na achoke luma. Jodi ragam dulu Ramayan aru Mahabharat dum nulu jodi bujil karang lo aye pe ngo agom tato ka kintu ngo hom aye bol bito ngo kintu ragam dulu comment do arem kalponik ko lura kapila am nan bulu ko na. Kintu ngo hom agu okalong mane kitab lo kisuman porika, kisuman net lo kangka, kisuman Google lo tikka, Google lo tikka lapak bikoi kinna bang ko na. Tapi Brahmaputra amin cekap sistem sampai ragam ajo ko kinna bang kintu de. Kintu location do kapa mole sé Saina sé, sasi sokol ké bidya na ragam direct kono net doi lubi ragam dol pe na ale abung ko bidya mane pe na batteru na hagor ko du na Saina gale na ko bidya. Aru ko okol bitter su durak kon Bongo Sagor na kai ne bela ha. Mane Bangladesh bolo duna, bolo bittu sura. Réngam ajuké kintu bonaila lumana, kintu kokam himlo réngam kintu bonaila luna kapilo anu luna kintu moi pula. Kintu comment do longko kalang ajoko duk kabo na. Réngam supak sém léngkan boin. Kintu maduma he mane Brahmaputra sé abu da ségo na na, ekta par ekta kona, sé ekta par to karu undin ekta abung unda mane. Abung amu mane, mane, jeneba Bogibeel bole mane, mopun dekko tai lai kama langai. Emje mane gel gam la hedde sé mane, karu gitu mane patu kintu sulio boi. Uling si undang dor kutu mane dia boi. Ator ko sulli ko pako bukkom patu mane. Sulli ako bukko, tako ente sulli ko. Ako par mane ako bukkom pai mane. Sulli buka, sulli buka na he. Brahmaputra so parak na. He Brahmaputra so agot dona mane ísíng dekko ruma agot dona. Kintu puroni kalor pa Brahmaputra system na silo ísíng na gatu mana. Kintu supak rongamo pom na mane sutung ako anyok dungku kato sutung na. Ísíng to tungku sutung ako anyok dungku bostu kato. Sutung kato. Agot do okai abo na mane. Ísíng lo abo agot do na kintu ek সময় golo jetia asile barika binmu bistik binmu bocche ekdom dhongso hoi gol mane. Abo dhongso lang silo ísíng lo kato inti inti abo lena dungku na saiche na. Ma Brahmaputra majot sé na. Pura kol gítakbo mane ba olok gari lok dugla giyang sine ulum 50 la aya barem pusil lo tulo gítakbo na. Olok silo mane Brahmaputra majot mane network him pama aso so nyere network him pama norok wala tipur wala dungku. Olok bobil pura dungku mane. Ako pa kai kubo. Soba ako ka bukka kubo na. Aru kun side ako. Sulli kubo side. Aru kun kola bati dek du Brahmaputra mane. Aru kun abung guru na aru kun diko. Gige ma amna maru na. Kintu réngam mane ngo na agom sém kapila mane duk dang na iphana. Poribek sém kapila duk dang, hémpé duk dang mane ekhon ko jodi so singlingo dunggela na hona mane ekhon ko singlingo kangkano jara dunggela. Sé Brahmaputra dhongso la re singling dhongso ke ko sulio be lungna sé réngam tiko duk kan dang ne. Jodi re singling kri sulio be duyang melo something poribek kaya ma kaya mangana Brahmaputra so na. Asi bidia kintu singling kri duyang kom sin ajoko kapoya to na marang na. Aru sulio bol mane 1 lakh 1 lakh bigha tum da kom sine lubur maina mane 1 lakh bigha upore emkan dang na. Kal kamala mane dhala dhala kapin dhore ni patta ba ma, gili ngame lam Brahmaputra na. Bila mane sémpé dhongso nam no silo lo silo kal kari na ma. Sém kapam na silo bido bona ko duta re silo. Orokké ako he kekon abu sémi pata bo, orokké abu ne para gítakbo na, ako sémsin abu tak pata bo na. Kato sulio hémpé réngam sisti luang tolo sulio. Pa kunam. Orokké abu pat bar pal abu pat na Brahmaputra mane kal kangwala mang berra berra lamang. Kalian bila kau Brahmaputra na. Ai mane kapar biasa rum. Jopo kawek la mane ai pasi je maburu na. Hémpé ajar to gunung gunung ai Brahmaputra hobe. Tadon ja Brahmaputra hémpé kiba kibi ক'ত আছে বুলি। Te tani elo ngoman matak sulung. Ai pun ngom param na mane. Ibi ngom parok se saicho. Bisok Oke, silok video réngam nom dekho. Édík pakda jorko bujabole chesta korilo, édík kindak jorko lupone chesta to, oke. Prai lumur lako karang na, ngolu koka orto kinma kintu kinnam do kintu lupone chesta rang na. Ru nama anyi ma mane lukai supa murba réngam ajoko agbari ma surang na ajoko na. Oke, réngam silok video kop kato jappu like, comment, share and subscribe ki bilang kar kul Google to ekdom. Google ada mane mittu ka Google ka na. Oke, silok video kop kato ji like, comment, share and subscribe ki bilang kam na réngam koro papun kumbal dun. Aru kapule. Toro gitu gitu ngai ha ursu gina gitu nam pa erak bona ursu gitu pom na bang ursu po. Brahmaputra sija hémpé gela. Samo pana ursu na gitu bona réngama. Ma aru leko réngama gim daku bek kuma Brahmaputra sija. Ursu leko daku ursu bek kuma abo. Jate biswor ataitকৈ bottana ane rokor ampa mulo. Nil dé, orokké second dé ngolukké Brahmaputra sé réngama.